rok je a photo share khai tola mana alka bo sungni borok bai ani amo ang a borok bai kuno relation no kwrui jeng sudu dol simi se ang bo bai sinimani 6-7 bosor hairok ongkana ang a kuno video se khaya ko kun buya ko gangke amon pore ang video rok khaiga short film rok khaiga amon pore mane ang bo bai omon chikang se ongko ja chini ja khang gang geba gebo bo onek support khayo shin channel rong onek nayo ako nge nang video khaiga mani no nang tipra sangine nang video khaiga ngangke shuru tipra se shin bolane amde to ko geble youtube video rok khang ngangke joto borong no nainai mane tipra sabu nainai alka bosuni borok bo nainai father husting borok bo nainai ble hedaba nang video khai hini bo nang tipra se shimi nainai am to ko geble youtube rok khang joto borong to nainai tangga ang montse sigang bo ang alka borok bai story ro instagram ro ang story ro ro amo hingke bskango phaya tangai hingke tiprasani bagai hingke ang bo mane ang bo relation tongka hanggang angke ang bo bansu kamuje ang bo relation tongoi tongo ba bunyo saimai rekhai ma tonnai hai ingnai phunugoi inglak amti ro bansu kamo ang bo hingke ang bo shudu dol simisi amon bagai ang bo mane positive diki wansu ginai ang bo story ri dekha Niki no rokata marot tam sala je bangra rogo yak rzak abo ako amo bin sala nung nai haing jak bangra rogo yak rzak khani shaw. Nge bangra rogo shimi yak rama bai tunang girlfriend boyfriend hele ta sadita. Finally, kok borok short film khanyai hamar devrma কয়েকদিন অবধি ভাইরাল অঙ্গি তংমানি বিন বাগি যে গুবুন বংশন চলাবাই ভাইরাল অঙ্গি তংমানি বিনি ভিডিও যে ভাইরাল অং তংমানি আ ভাইরাল ni যত কক clear khanyani bagui taisa hanya haibo bini blog ni buskang ko phai lokorongni je singma rongno uttor phakya je lokorok bono kubun bongshoni chelabai hamjak tongo humani samani akongni uttor phakya je bini video viral ongtongmani chuak biri nungi mwsai tongmani amoni kokni uttor phakya tai bini bwsaibe bini tabuk tamo relation tong amoni kokbo uttor phakya hadike chung salanya thaja kai joto sukrubui normal tongdi ani channel no payasa aw jungto joto no nukha hamari deborma tabu kaisa khoroksa kubun chelabai photo puja khai je kaisa photo mangpili viral ongtongmani a photo mangpili ni kubui hamari deborma sawi khnarka bo achula bini boyfriend ya norobo kaham kai khunju kaina di achula bini boyfriend ya bo bini just friend belanya best friend hai hini bo saka tamni hingke bo achula bai onek bosorni simino sinijak hwnui bo sawi khna rwkha hingka je achula no boyfriend hinui uansuknai rok no bo saka boyfriend ya just friend je hinui hingka je chini social media o je chini detective rok je boni brand bai boni detective jasus jas patal khai je kwbangma video rok mangpili rok je kari phunukbani a video viral wngmani pore ba a photo viral wngmani pore a video rok ni kokno bo sawi khwnarka je a detective rok je photo kaisa phunukmani kaisa nok bisingo building ni colour same hinui amoni bo sawi khwnarka je amo borok khoroksa dolni birthday o thangmani mane dolni nokni birthday o thanga kai borok aro dol kaisa photo bujak laikha hinui bo sawi khwnarka hingka kai sungo baksa borok rok je detective rok phano swngkha je borok rok swngnai rok bangra o yagrwle bahai ke bujakba hinui question je swngmano kai bo saka dol kising dol bangra rogo yagrwi bujakma tabukmo normal lo hinui tamni hingkai tabukni borok rok modern shoes tongo kisa misa hugging ba bangra rogo yagrwi photo bujakma rok amo kuno kotor problem ya ba amo baino khoroksa boyfriend wngwi thango amo ya hinui bo sawi khwnarka hingkai norog oro saimanka je social media ni je detective rok bongni matha gamrui phung hor sal je sobut page khaimani a sobut no hamari deborma sai khwnarka amo nokni a sobut nangliya amo joto no fail kubui kok hingkai a kubun boksong chwla ani friend hinui bo sawi khwnarka
Nga kai je bote kaisa saka je bini kaisa video ta o a mangpili viral ongi faimani je chuwak nongui biri nongui chikini chamali sana thanga kai amo belai hit wngkha kwr hinui si a video ni mangpili no bo sawi khwnarwkha bo saka a video je swnamjago afuru bo bini sikla jora tongfru ni video mangpili si amo belai no purana video mangpili a jora bo yaglai chuwak biri haio kisa kubului thangkha hinui bo saka tamoni hinkhe chuwak biri tabukni dino tabukni bwrui rok kisa misa nungo hinui saka tei baksa buksu nungya bo hinui bo saka hingke bo sai khwnarkha a video hinkhe bini khoroksa dol no bono viral khaio hinui bo saka bini a dol bai bo kok panglaijak hinui tamoni hinkhe bini a dol bai bo amsukhe biswas khaiui bini a video mangpili bini dolni thani tonwi rwmani bini dol hinkhe tamo khaikhe bini kubun bokso chwla bai photo kaisa viral wngkhai no a sujugo a video no bo viral khai rwkha amo bai hamari debromani ekdigi se kaisa kubuni bongso bai hamjago hinui je bodonam wngui tongmani haino hai kaisa character o bo yasi sujagui thangkha je hamari debroma chuwak biri nongui mwsanai tongmung hamya tongmung tongnai bwrui si hinui bo hinjagui thangkha hinui bo sawi khwnarwkha a bini blog o phaiui hingke norok nugui mankha je dol rok ni bisingo bo bwdui hai dol tongnani nagin tongmani no chibukhai jeherli sujok kisa o no bini jeher rwui khoroksa borok no bodonam khainani amtui hai dol hamari ni live o tongo hinui bo sai khwnarwkha hingke norok bo sotorko tongdi je ani viewers nokni dol rok ni bisingo mwdui hai 70 nagin friend rok bo tong hingke noro kisa sabdan khai tongdi. Hingka khe bo tei kaisa sai khwnarwkha je bini bwsai bai bini tabuk tamo relation o tong hinui bini bwsai bai bo kak laikheda ba bini bwsai bai bo a tongmung chaya tongoi khe no kagui rwjakha rok hinui je bo buirok bai swngjakmani amoni bo sai khwnarwkha je norok to sawo je ang ani bwsai bai kakjakmani no samani norok kubui kunu sai maya hinui kubui bo sawi khwnarwkha bini bwsai tabuk bono a video ba a photo mangpili viral wngmani pore social media rogo tag rok khaiui ba comment rok khaiui sai tongo hamari debroma tabuk sailorman wngui thangkha hinui ba a video rok no post khai rogo phunugui hamari no bini bwsai bapi debroma bono viral khai tongkha ba tabuk bono a chwla bo bini bwsai bo bodnam khaiui tongkha hingke bo saka je bini bwsai no nung ano tabuk je bodnam khai mantokni ang bono no nini hamya no sawi mano hinui hingke bo bini bwsai ni kaisa hamya no sai khwnarwkha je bini bwsai kaisa phekjaknai manui chaui nokni simi romui twlangui kamchwlui khugui juta kanui himrwjakha hinui bini bwsani riginai ongko rok side rwui phekjaknai manui chao hinui bo saka hingka khe bini bwsai bai amoni bagui no borok kisa hachali ba kaklaima hai wngui tongkha haimono bini bwsai bono maap sanplaimani pore bo taisa thangui nai bo bini bwsai ni tongmung sariya hinui bo bini bwsai bai no kakha hinui bo saka bo amo bai tekto ba bini tongmung hamya wngbai no bo bai kago hinui bo sawi khwnarwkha hingke bo je bini bwsai kokta bono post khaimani a mangpili bo social media o bini blog o phaiui phunukha hingka khe norok joto no sai mankha na hamari debroma tamo sawi bini kok no bo clear khai rwmani hingkhai bono je tabuk kubun bongso bai hamjago hinui sai tongnai rok no hingkhai amsukno sajaknai chwngbo amo bini boyfriend ya bini friend hinui bo sapaikha hingke asa khaio chwngbo tabuk chini tei bono bui kubun bongso bai hamjago ba bono hamya tongmung rok tongo hinui je comment khaima rok bwthak swdi hinui logo rok no koisinai tamoni hinkhe jodi no bini boys friend chipiya hingkhai
bono amsa hamya hamya kok sawi kuno lab kwrwi bono bini live twino bono tonwi rwdi tamoni bini bo live tongo bini bo kaisa icha tongo bini bo kaisa ajadi khe tongna uchukmani tongo amsa kok sawi no chung chini video no mapari sanai.